Bayan. Ay na, makabanog matagmalmalong nga agrikrikos nga gatgatang iti bote. Landaw ka na niya pa di ta mabalin nga ilakaw bakit? Anya nga rod nga ilakay. Masapol nga aganos ta para kadagiti anak ta. Nang runa ni Ligaya. Nasaot nga agadal ti inauna nga anak ta. Isa arumbang laang nga ipaay ta ti amin na kabailan ta. Nako namon minyang. Sapay dandanin agtorpos ni Ligaya. Pudno ta ko namdol po. Kahit si Kangay, kumusta tinagmalom at trabahom ka si street sweeper? Ay kaskan ka, nabanugak mo't Nang runa kat may bababadak iti darang ti init. Nagtudaw, matuduanak maglakay. Masapol nga rod apapigsaan ti resistensya bakit? Di mo itulok nga agsakit ka. Ay talaga saan Naimbag ko man noowan dagiti anak tamang namnama kadata. Naku nabaon. Alaman nga rod tama panak agderam aus. Sige nga rodon Dolpo, tagidantan amang rabi Saan abali dagiti anak ta tanalpasdan anangan. Analpay ti abagam asimang part Ligaya. Maupupayak ngamin tatang. Apay? Anya ko matipakaupayam ngay. Kasanumat ngamin tatang. Uray nakatupusa ko ni ti kolehiyo. Marigata naklatang agsapol iti trabaho. Anak, talaga akasta. Anos kan pa nagpursigi ti masapol. Sana rumba nga mapukawan ka iti namnama? Tatang, iti panawon ita, masapul ti kirad ti pakinakam, ken natib karapamate, amakastrak kamot lang iti trabaho anak. Saan narumbang amaupay ka, wano maawanan ka iti namnama? Sige tatang, laglagi pagkakanayon day tabalakad yo. Panunutam laengan dagiti rigat mo anagadal. Nakaturpos ka iti laksid ti kinarigat ti panagbiag tayo. Aramidam kumaday ta nga inspirasyon mo iti panagsapol mo iti trabaho. Papa naman Ada na awat ko apaka mo ading. Masapol ang makisinnarakak iti taoan ng kontak kanyak. Sino manang? May sa politiko dito'y matlaang lugar tayo. Ha? Ikararag mo ang mapagasatan ako maading ko. Tano mapasamak day ta, makastrakak-lakit din iti trabaho. Sige manang, agpray ak. Wan ading, kat ikarikan ka, guminawan ti panagbiag tayo no adanton trabaho. Kiyat ko dayta manang. Sa anak to lang ang makatulong kadananang kantatang. Sakto pa yan ti makaamo amang paadal kan ka. Agpay sumanang? Wan ading ko, iso asapay lako mata mapagasatan nakiti pag nakita. Iti kasta, maadaanak matan iti trabaho, kat matulungan kayo na pamilya. Kasta, adan trabaho anak ko.
Nanang, naawat ka sekretarya ti congressman dito'y lugar tayo. Ay nagsayaan ngay nukasta anak ko. Talaga nanang, iso asigurado ang makatulong akton kada kayo. Ay, mabitla ang anak. Adala kayat ko alawagan. Anya day tananang? Di mo't agdinamag ang makakanigid ti congressman dito'y lugar tayo. Nanang, husto akade, ligaya. Nanang, kasta ngagpaiso. Ay di pa ikit din mairaman kanton iti anyaman nga aktibidad da. Nanang, ngamawan anyaman na kanyak. Ti importante kat adan trabaho. Agsweldo akon kat makatulong akon kada kayo. Anak, sigurado ka kadi iti da itaasin rek mo. Apay kumasaan nanang? Di kay kadi maragsakan ta adan trabaho? Maragsakan anak. Ngamamangan numaisagmak ka dita. Iso akasayaatan og sapul kalaangan iti sabali a pagpaayam. Panagkunak ngamin kat awan tinasaya at apagbanagam dita. Maisagmak kalaang. Anya kayong mutananang. Apay nga pagsapulan dakiti sabali at trabaho. Kakaiso na nakastra kakon. Pagikatandakit din. Saan ko mangagbalin anang ngudel ti panunod yun, nanang? Saan kayo basta mamatilatan ka dagiti madamdamag yo may papan ka ni congressman? Basta, agpaayak ka sekretaryana tapno addan pagsweldo ak. Jack ilibak, akinasuron ko ti kasjay asingasing ti inak manang Emmy. Malaksid ngamin ang magagaran akon nga agtrabaho, tapno makatulong ak kadakwada. Rimming baw iti panunot ko ti kinaawan adal ti inak. Iso nga inyalang-alang ko ti balakad na kanyak, nga uray pa'y amok apudno ti bagbagana, maipapan iti pagpaayak a politiko. Nupay kasta, saan nga agsarsardeng ni nanang amang balbalakad, kan mangal alukoy kanyak, asa anak nga agpa-impluensya iti amok, kan kadagiti kakadwana, kat agsapulaklaangan iti sabali apanggadak. Di bagayo kanyak, nanang? Ay, pampanunutak laang ti posible a pagbanagam anak ko. Siyak ti madandanagan para ken ka. Anya ko mati amoyo nga kat saan kayo mata nakaadal? Ligaya. Oh, saan kat din ngagpaiso ti imbagak? Saan kayo anak kaadal? Iso nga anya kumangay ti amoyo, maipapan ka dagiti mapaspasamak iti komunidad. Ay, una yun ti kasta pa nagsasaum anak ko. Awan mo ti dakas iti ibagbagakot. Kas iti nakunakon, jakla kayat ama isagmak ka. Si kalaang mo ti pampanunutagkat. Tiket di bagayo nanang, adakun kunang yo, iso kasta ti bagbagayo. Takasano? Kas iti na ibagakon, saan kayo anak kaadal, iso adi kay makapagpanunot itinawada. Sana kasta patpatsyan nyo latan ti anyaman amang mangagyo, nga uray agdadata mo't abalikog. Agpanunot kayo man, nanang?
Ay kat gaya mantik asta nga imbagakan kaniligaya nga anak tamin yang. Dolpo, Di nalangatan na panunot amadanagan kalaeng para kan kuana. Ate karadkad na tiyal alikakam. wen nga road, iso pa nagkunak. Linamutan ti balikog a sistema ti panunot ni ligaya nga anak ta. Gapo iti panagtrabaho na ni congressman. Ay, menyang. Ngam sa anak a mauma amang balbalakad ken mangbagbaga ken ni ligaya. Masapul a mabawing ti panunot na sakbay a maisagmak. Anay ko. Ne, apa yan menyang? Adna't mapaspasamak kan ka. Ay, agsana ang mananti tiyan ko, Dolpo. Anya? Sa balin ti mariknak. Kan saanan anormal ti panagibleng ko. Ha? Anya nga mintikinan mo aya? Awan mo ti amo ka mabalin anay kontrakinan ko. Basta sumagmamanon nga aldawan adlaw ko. Asaan anormal ti panagibleng ko, Dolpo. Ti bagayo tatang, apay kaya't nakakasarita. Ligaya anak, kaya't kula kumaalawagan kan ka nga awan ti dakes nga intensyon ni nanang mau, iti panang balpalakad kan panangal... Ay natatang, no maipapan iti day taabanag, pangaasiyo kumata sardengan dakon aser-sermonan. Di kay kat maragsakan latakuman, tagsusweldo kat matultulungan kayo kadagiti mabusbus diti balay. Kadagiti pagkasapulan tayo, nang runa ti panagadal ti kabsat ko. Anak, pagyamanan mi dayta. Ngam tila ang Ay na, punto na... makapauma kayo. Sa-isaya at langan o pumanaw akong diti balay. Anya, ni isa din nung ay ti papanam anak. Makamuditan, basta na uma akon adumdum ngag kadagiti sermon nyo maipapan iti amok, iti pagtrab-trabahwak. Kunamlan sino kayo akalaingan? Ligaya. Iso atap no agulimak matan ti panunot ko, manipod iti makarengreng apa magbagayo kanyak, pumanawak laangan dito'y balay. Amom, husto lang tinaramid mo alimasin ka niti pagnaidan ligaya. Rodel, Saan namin narumbang nga kumbinsirin da kadagiti dadakkel mo nga agikat kay ti trabahom ka sekretarya ni congressman. Kang runaan na, biddo ti panangal allokoy daken ka asumina ka iti grupo mi nga idadauluan ni congressman. day tangarod kat, di dala tagyaman latakuman, ta makatultulong nga kadakwada. Dagiti kas iti dadakkel mo ti may sa kadagiti lapad iti ilablaban tayo. Lapad iti amin na plano ni congressman. Rodel, Laglagi pa makanayon. At ikang runaan nga ideolohiya ti grupo tayo. Kat ti pan nakasalwad dagiti babae akasken ka. Kastamutan ti panang tubngar ka dagiti kilo apagan nurutan ti gobyerno. nga rodan, saan tumot namin na makaawat dagiti dadakkel ko? Nang runa ni nanang, takasano, saan damot kami na nakaadal? Dahita tirigat na itan. Saan daan nakaadal? Iso ang nalakadalang amamatpati kadagiti kilo apagan nurutan ti gobyerno. Iso kasi tinakunakon ligaya. Husto lang ti pangadeng mo asimilan iti pagnaidan. Tapno saan da kan nga impluensyaan dagiti dadakkel mo amamatpati iti saan nga umno a sistema dagiti agturay. Alakit din ligaya. Agsagana kan. Madamdama lang, mangisayang kat tayo manin iti rally. Tapno mayabkas tayo ti panirigan tayo kontra iti kilo apa nang imaton dagiti adda iti takam.
Determinadoak alinamutan ti sistema ti grupo akim mapengak ti panunot ko, Manang Emmy. Iti ababasarita na brainwasakon. Amin anawaya nga oras ko ket imbukbuk ko iti panakikaykaysa kadagiti isaysayang katmi a protesta wenno rally. Jak pa'y malagipan ti sumarungkar iti balay mi. Tapno kumusta ako mati pamilyak. Wenno uray ituludakla ko maida iti abastuda. Mano a Mother's Day, Father's Day, ken naduma-duma pa'y nga okasyon ti naglabas, ajak sinarungkaran ti pamilyak, gaputa tilatan ibilin, wenno ibaga ti grupo akim mapengak ti patpatsek. Di manon ti sumagmamano atawan a pinapasak ti pamilyak, Manang. Naitanam pa yan idi ti panunot ko a masapul aguraek ti gobyerno. Saan laaday ta, Manang? Insaksik da pa iti isip ko a masapul aguraek dagiti dadakkel ko. Gapu kano tamamatpati da kadagiti paganurotan ti gobyerno a kontra iti amin nga ilablaban mi a karbengan ti tunggal maysa. Aging gaadimteng ti maysa nga aldaw. Masapul ana simpa kanayon daytoy lamisaan diti opisina ni Congressman. Tapno na pintas akitaan no adda dumtang asa nga ili. Sapay nagaduti sa nga ili ni Congressman no daduma. Agsasaruno ti umay makipatpatang kenkwana. Isu aka sekretaryana. Responsibilidad ko pagtali na edan anadalos ken nasimpa ti lamisaan na tapno sana nakababain. Ada kagayam dito'y opisina, Ligaya. Wan sir. Isimsimpak to lamisa. Ay! Sir! Apay pinisalyo mo tan ti patong. Sir! Apay arina masyo ti barukong ko. Di ka nagkadkad. Kursunada ka, Kita kayo! Ayop! Bastos sa congressman! Agasam tinaramid na! Rinamas na kitin ti patong ko! Kastamot ng ti barukong ko! Ayop talaga! Apayan ako na mabastos ni Congressman. Anya tinaramid na kan kaya? Agasam! Tarinamas na ti patong kan barukong ko! Itay na danon nak nga agdaldalos iti lamisaan iti opisina na. Si Kamat Ligaya. Gagangay lang dayta. Anya ti kunam Rodel? Kunak, gagangay lang dayta. Si Kamat. Di kalata pinagustuhan ko man ni Congressman. Anya? Nag-aasat ka nga rutan na kurso na daan na ka ni Congressman. Iso ngayon ton sumarno, di ka naggadgad. Pagustuam latan ni Tanyaman na kayat na ni Congressman. Ta sigurado, saan ka nagbabawi? Mala, panawan ka pa dito ya. Tado pa'y taramidak. Sige. Diyos ko, aapayakas niya mo itong tibagbagan ni Rodel. Agasam, tasaan ka no arumbang anagkadkadak iti inaramid kanyak ni Congressman. Diyos ko, gustong sa mo ti patigmaan kanyak ididag iti dadakkel ko. Nangruna ni Nanang. Talagang sa nagbidutak iti panagtrabaho kiti ayo pa Congressman. Ngagdinamag ama kakanigid. Diyos ko,
pod nagikatak ka sekretarya ni Congressman idi binastos nak. Di ako nakastrak iti sa bali at trabaho. Naibusan ti urnong ko a pinagbaybayad ko iti abang ko. Kastamot ng dagiti daduma paya paggastusak. Kasano aklaangan ita. Anya nga tatirumbang aramidag, Diyos ko. Uwan nga paiso. Ti pamilya ka pinanawag. Dananang kantatang. Kastamot ng tikabsat ko. Kumusta da nga tan? Maawat dakpay nga tano bilang tagsubliak kadakwada. Makamuditan, agawid ako ni Jabalay. Nakababain man kadagiti dadakkel ko. Nang runa ka ni nanang. Tadyak ingkan kano idi ti balakad na. Awanan ti maramidak. Agsubli akon kadakwada. Tadyak ako na amunoan niya ti aramidak. Agyaman tanagawid ka matlangan, anak ko. Diyos ko nanang, apay ang nagkutong kayo matan. Anyat na pasamak ka na kayo. Ligaya, anak. Sakpay apimanaw ka iti poder me. Marikrik na ni nanang mo dagiti sintomas ti sakit na akulon kanser. Colon cancer. Day tataag pa iso ligaya. Kimaro ti sakit ti inam idiawan ka ni ti poder me. Saan mi na ibagbagakan kan ata di kamatan si marungkar apolaus. Diyos ko. Agabay. Saan anapatag ti may papan kanyak ligaya anak. Tinapatag ita, nagsublikan, nagawid kan, katagdadan natin. Pangasim, tadi na kami kuman pampanawan, ligaya. Sana nanang, diyan ko na madayo kasi tinaramit ko. Pagkawanindag tanalilawag. Pagkawanandag ko, ma. Insang sangit ko tinagkid daw iti pamakawan kadagiti dadakkel ko iti daydi akan ito manang Emmy nang runa iti inak. Napalalo ti asik kan kuana gapo tanasang petak a napalalon ti kutong na ken madlaw a nakapsuten. Kayat kuman nga ipakaammo kadakwada tinapagteng ko iti ima ti awanan bain a politiko a nagpaayak. Diako na aramid manang, gaputa jak kayat amadagdagan pay ti dagsen ti barukong da, gapo iti sasaaden ni nanang ko. Sumagmamanulaang alawas, kalpasan ti panagsublik iti sidong ti pamilyak, pimusay ni nanang. Kat uray no ulit-ulit kapag babawyan ti jak panamati kadagiti balakad na idi kanyak, awanan ti Serbina manang Emmy. Ingka gumaak nga rod ti nangabarwanan. Kat babaan iti tulong ti namarswa
Ken ti gobyerno ana minsan a ginurak gapo iti pan nakaalilaw ko, napasayaat ko ti panagbiag ko. Mangisursuro ak itan iti para publiko a pagadalan manang. Ket siyakon ti makakaammo iti pagbiagan mi, karamanen ti panagadal ti kabsat ko. Daytoy ti padas ko, toy pagayam mo, ligaya. Ligaya pagayam ko umuna iti amin, agyamanak iti panangibinglay mo iti pakasaritaam. No daduma, pagarupan tayo nga amo tayon ti amin, wenno nalalaing tayon ngam iti asino man, ngam biddot day ta pamati, tauray pa'y makuna nagturpos tayo, ad-adulat ta nga amang ti ammo, wenno kababalin dagiti natataengan, nang runa dagiti dadakkel tayo. Saan madkat amaksayan ti kinasirib, wenno anyaman akababalin tayo, no dumngeg tayo iti pammagbaga dagiti adda iti aglawlaw tayo, nga ammo tayo met anamuli iti kapadasan, ken nabatak iti pannubok ti biag. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Ti masakbayan Ilocano Radio Drama, agdengdengag kami dito agyaman kami unay, kadagiti kakabsat-kabsat kenamin nga kailian iti asideg kenadayo, anang ipay iti panangipateg. Ti Masakbayan. Lorena anak, apay asangit-asangit tapo ka. Tiyak man na mo tatang. Ang mga numabisinan, pasuswam at hakaasim at asangit-asangit. Tatang. Alaan anak, mabisin lakit ni daytan. Sige tatang. Makita kung naktumot ka mabisinan ni so asangit-asangit. Pasensya kayon tatang. Tadyak nga minamo mabisinan iso asangit-asangit. Maawatan ka anak ko, takasan daw. Nagubing kamot ngamin anak balin nga ina. Kapilitan pa ina nagsardeng ka nga agadal gaputadan anak mo. Tatang. Narigat ti sitwasyon mo, Lorena. Isa masapol nga agbalin ka anatibker anak. Di ka agdaan nagtaadda kami akanayon dito'y kaninanang mo amang tarabay kan ka. Agyaman tatang. Katsapay lakuma, tama pakawandak ka po iti kastoy ang nagbanagak. Pakawanandak kuma, tatang. Nagunaganday taasan na ay mulakay. Pampanonodak nga minti kasasaad ti anak ta. Nakakaasi ni Lorena. Lakay. Ubing unay anaadaan ni ti responsibilidad. 16 na lang. Mahanya ngay nga rod, kat pinanawan mo ti awanan bain anak kasikog kenkwana. No intakder na kumati anak ta, oray kaskasano, adda katulungan ni Lorena. Ngam saan mo tapinanawan na apaman anaamuan na masikog ti anak ta. Ay, na yan. Day takot nga mintibunga ti kinarasok da kitag tutubo ita. Kat ti kaasay, dagit ni babae akas ita anak ta, ta isuda at talaga ti dihadaw. Lakay. Heso asaan arombang abaybay anta ni Lorena, bakit? Data ti rumbang amang tarabay kan kuana, tadata ti dadakkel na. Wala, saan arumbang abaybayan ta ti anak ta? Igiya kan tulungan talatta, nga uray pa'y nagbalinan amay sa nga ina, itinaganus unay nga edad na.
Nakaragragsak ni nanang amangay aywan iti anak ko, tatang. Wan nga raw, anak. Kanuray siyak. Maragsak anak mo't una iti apukok ta makaparayaw. Tatang, itatadon ti tawan ti anak ko. Masapol amang gadak matan. Ay, Lorena, anak. Saan arumbang nga ipabaklay ko kada kayo ti responsibilidad? Arumbang asyak ti mga ramid. Manipod na kaaramid ak iti bidot. Awan apulos tinangag ko kada kayo kaninanang, tatang. Isong ay ti day ti agundaway. Masapol nga agtignayak matan para iti masakbayan mi nga agina. Anya ti kayat mo asawan, Lorena. Palubusan dak ko mga umadayo tamang gadak, tatang. Anya? Kas iti nakunakon, 20 taon ti anak ko. Isong ay pakaasik ko makada kayo ano mabalin. Ibatik pa'y lakada kayo ti anak ko tapno makataggadak. Diyak ngamin kaya't ada kayo ti marigrigatan para kada kami, tatang. Lorena, anak. Pangaasiyo, tatang. Maawatan dak ko, ma. Narnakanan ti apo ko talakay. Nakain-inosente akit kitaan ti langana, kabayatan ti panaturog na. Ay, naimbaglakit din ata nairuam ka data ti apo ko ta. Iso asa na may kaway ti kaadla ti inana iti adayaw. Ay, kumusta nga tamot ni Lorena ijay Makati, lakay? Panagkunakit na sayat mo ti kasasaad na ijay. Takas iti napagsasaritaan tayo sakbay ngay madayaw. No saan anasaya ti panakigasang-gasat na ijay. Kasayaatan lang nagsublimot lang diti lugar tayaw. Sa bagay, ay makunakmot kit di ahusto ti naibagam. Tanaragsak mo ti di mawag kada taapaman ang nakagteng ijay. Pudno day tabakad. Katsapay la kumata na baligi ti panagtrabaho na iti adayaw para iti narimat ang masakbayan da nga agina. Pulo kat 8 ti tawen ko, idi madayuak kadagiti dadakkel ko. Kastamoten iti anak ko, manang Emmy. Nakastra ka kas contractual employee iti may sa kumpanya ti telepono iti Makati City, no sa dino, minimum ti sweldo. Masansan amaladaw apasweldoan da kami iti pagpapaayak. Iso akas taunay iti panagimpad ko, nang runakat kagudwa iti masusweldo, ti ipatpatulod ko kadagiti dadakkel ko iti lugar mi. Tapno masuportarak ida, nang runa ti pagkasapulan ti anak ko, a pinanawak kadakwada. Iti maysa nga aldaw, kinasaritanak ti maysa kadagiti katrabahwak. Amo kasan ka kontento ti masusweldo mo iti pagpapayan tayo, Lorena? Ha? Dino? Sana may limod kan ka nga dati binukol mi nga onyon. Nga iso ti mang tubtub nga iti binto tapagan nurutan dagiti kapitalista mang matmaton iti pagpapaayan tayo. Apay nga minanas kan atob nga rin nyo dagiti paganurutan iti pagpapaayan tayo. Tapno ipaay dati rumba nga para kada tayo Tapno saan da tayo sa oran. Kat magunod tayo ti may parbeng para kada tayo ababasik nga empleyado. Dino?
Kasayatan no kumapang kan ito yun, mi. Anya? Saan aga po ta contractual employee tayo lang. Kat saan na may paitirumbang para kada tayo, Lorena. Damagak man din ka. Apeng agtrabaho ka. Tapno makatagadak. Tapno maipaay ko ti pagkasapulan ti pamilya. Nang rona ti anak ko a pinanawak kadakwada. Taga-ano ka ya? Ije ifugaw. Oh, makitam. Nagadayo ti lugar yo. Imay ka dito amanggad para iti pamilyam. Para iti anak mo. Kalpasan na, saan ang maipaay ti rumbang para kin ka? Ha? Mamate ka makitkita mo ti bidot a paganurutan dagiti kapitalista iti pagpapaayan tayo. Isa panunuto man na imbag ti jayak kin ka, Lorena. Kumapang kalangan iti onyon mi. Tasangsang kamay sa tayo ang mangilaban iti karmangan tayo. Panunutom kuma na imbag ti jayak kin ka, ha? Sige, panawan ka pa eh. Adamat ket di kinapudno ti imbaga kanyak ni Dino. Tano panunutan ana imbag. Malaksid a nagbabala nga rudon ti pasweldo da kada kami. Kanayon kami pa'y amaladaw ngagsweldo. Nalawag agun-gun dawayan da kami ababasit nga empleyado. Iso nga adda punto ni Dino kadagiti imbaga na kanya. Agyaman ak na nakaamiris kamatlangan, Lorena. Napanunod ko ngamin, akos to amin dagiti imbagam kanyak Dino. Kapaliiwan mo. Malaksid a nababati sweldo tayo. Kanayon tayo pa'y amaladaw ngagsweldo. Kakaasi tayo namang bambanat iti budget tayo. Talagamat. Iso nga iti onyon tayo. Saan ang mabali na kanayon na maladaw ti panagsweldo tayo? Anya ti kayat masawan. Tunggal maladaw na ngagpasweldo. Ti pagpapayan tayo akumpanya ti kayat kasawan. Mangisayang kat tayo ti protesta. Agrali tayo. Anya? Kasta taramitin tayo tapno manggag na titimag tayo. Saan ka di kakadwa? Rumbang lang agrali tayo tunggal maladaw ngagpasweldo ti pagpapayan tayo. Rumbang lang. Ipkas tayo tirig na tayo ha. Kasta ka naramitin ta. Huwag ka kadwa. Katadad na bumilag to unyon tayo. Taumatado tayo. Saan na mabalin na mapanuinuyan ti bidot na paganurutan dagiti awanan bain na kapitalista. Da tayo ababasit at trabahador ti rumbang nga masurot. Tada tayo tinakakaasing agtrabaho. Nasken nga ipaayda ti rumbang para kada tayo. Masansanan di pa nagrally tayo Dino. Gapo na kanayon mo na labsingan dagiti kapitalista ti karbangan tayo ababasit at trabador. Saan lada ita? Masansan pa maladaw ti panagsweldo tayo. Wan nga ron. Laglagi pa ti kanayon niya bagbagakin ka, Lorena. Saan na rumba nga paipayat tayo latan kadagiti kapitalista. Pagrigrigatan tayo tikid-kidawon tayo kadakwada. Isa rumbang lang ngay paida. Dino. Mamate ka maawatam ti amin ni bagbakan ka, Lorena. Wendino, sanda ka kadwa agprotesta. No kontento ak iti maaawat ko manipod iti pagpapaayan tayo. Gusto ka? Rumbang lang agprotesta tayo. Tapno ipaayda ti maiparbeng para kada tayo. Pasensya kayo pa laeng, no jak makaipatulod itaabulan na. Saan kami pa'y ngamin ang nagsweldo? Paawatan da ka, anak ko.
Kamunay mo tanday ta pagpapayam. Apay akas ta ti aramid na kada kayaw. Dayta nga rod kat. Ngam di kayag da nagtatang. Ar-aramidon mi ti rumbang. Tapno magunod mi matlaang kadagiti kakadwak ti rumbang apara kada kami. Anya ti kahit mo asawan, Lorena. Narigat nga ilawlawag no iti cellphone lang ti pagsaritaan tayo tatang. Basta, agan anos kayo pa'y kuma. Sana bale, tagi paw itak adagos, apaman ang makasweldo kami. Sige, Lorena. Basta agan anad ka kanayon di tawan. Uwan tatang, didak pagtanagan. Sige nga rudan, tadapay aramidak tatang. Bye. Mamati ka maawatan dakda tatang, no sa anak pa'y lang agipawit. Masapod mi ti kanayunan apondo iti unyon mi. Iso nga itad ko pa'y lang ti sweldo, kas iti napagnunuman mi nga agkakadwa. Agrabuata kun, makisinara ka kadagiti kakadwak iti unyon, ta itad ko ti sweldo, kas kanayunan apondo mi. Kuna ni Dino nga dayam ammo na kada kami ang makatulong iti unyon mi. Iso nga agrabuata kun. Sino ti grupo akadwa tayo ita? Apay nga daigam da. Lorena, isuda ti pudpud na mga isaksakit kadagiti kas kada tayo. Anya? Isuda ti kang runa na mga ilablaban iti karbangan dagiti kas kada tayo ababasit nga empleyado. Apay asaan lang ati manggura kadagiti kapitalista iti pagpapaayan tayo ti surusuro da. Apay akayat na aguraan tayo ultimo ti gobyerno. Gapot ati gobyerno ti puun ti amin na kinarigat ang mapaspasaran tayo, Lorena. Anya? Day tatagbay so. Tati gobyerno, patpatarayin mo't lang dagiti kapitalista mang parparigat kada tayo. Isa arumbang lalabanan tayo ultimo ti gobyerno, tapno magunod tayo ti rumbang apara kada tayo. Masapo lang mailaban tayo ti karbangan tayo. Pinsan apan nakikapeng ko iti unyon iti pagpapaayak. Namin pinsan ang nagbaliw ti panirigak iti biyag manang Emmy. No sigod ang makailaslasinak iti para iti masakbayan mi iti anak ko. Kan makaipawpaw itak iti paggastos dagiti dadakkel ko iti lugar mi. Naputed ang namin pinsan. Gaputa kadawyanan nga ar-aramatan mi iti grupo mi ti matmat gadak. Kas iti nailanad ko iti surat ko manang, makisinsinnarak kami pa yan iti may sa agrupo, amang isursuro kada kami, alumaban iti gobyerno. Iti panaglabas dagiti aldaw, kabayatan nga umadado ti maeng-engganyo mi nga agbalin ang miyembro ti unyon mi. Masansan meten ti panagrali mi, agingga ang naapektaran ti operasyon ti kumpanya, apagpapaayan mi, kat nagsara manang Emmy. Kasano dayto yan, Dino? Nagsaramot ti kumpanya pagpapaayan tayo. Lorena. Kasano tayo pa itan? Awanan ti pagsweldon tayo. Katanya pa'y ngay. Di kanya-kanya tayo na, Lorena. Ha?
Kinapod na, ultimo siyak. Diyak mata mo na niya ti rombeng aramida kita. Awan mo tan ti panggadak, gapoy ti panagsaran ti pagpapaayan tayo akumpanya. Dino. Sige, panawan kan Lorena. Ado pa'y tinaskan nga aramidak. Jakmat lang makasapulan iti sabali a pagtrabahawak. Kasano itan, sapay na ibuson tinabatbati a kwartak. Jak pa yan nakaipawpaw it kada tatang. Anya ti aramida kitan. Ha? Ni tatang ti umawawag. Apay nga ta. Hello? Tatang? Lorena, anak. Pang-aasim tagawid ka kuma. Ha? Apay tatang? Di anak mo, ag nangabay. Anya? Apay tatang? Anya tinapasamakan ko na? Nakaptan iti na pagka nasakit. Masapol ti kwarta abuspusan iti ospital, anak. Ang mga nanya ti mapasamak iti apo ko may saan na may ospital. Diyos ko! Mangiremedyo ak tatang! Agawid ak kadagos! Urayan dak! Kami matan. Lorena, anak. Inaramid mi kaninanang mo ti amin. Awan mo't namin tinapasamak. Tag-urang ti kwarta abos-busan na dya ospital. Impagarup mi no gagangay lagor-igor ti kimpat kan kuana. Angam saan mo't gayam. Tana typhoid mo't gayam ti anak mo. Angam nada ko makwarta madadaan na nabusbos. Amang ano na ispalpay ti apokok. Angam anyan tawan mo't kwarta tayo anak. Basol ko na iti tatang. Basol ko. No inaranam ko kabati kwarta ka nagtap-trabaho iti sa bali a lugar. Anda ko manaramat iti panagkasapulan tayo. Namasaan, tanagpaalilawag mat ngamin. Lorena, anak. Nabasol ko na iti tatang. Basol ko na apoy anatay ti anak ko. Ngawan man la tinaramidak. Basol ko. Lorena, anak. Kaya't nakamakasaritan ni Kapitan. Apay ka no tatang? Panggap nakatulungan tapno makaadal ka manain. Kahit malipatam tinasaam na pasamak. Tatang?
Kuyogan nakakano nga umasidag iti Commission on Higher Education wano CHED tapno maipaayan kay ti scholarship. Iti kasta makaadal kamatlaang. Maikariak pa'y nga tatatang. Saan pa'y nga taanala daw ti amin? Apay kumangay asaan ka maikari anak ko. Maikari ka. Sana bali tatulungan na ka ni Kapitan. Tatang, Di mo kumapalabsan day ti agundaway, Lorena. Manmanoasumangbay ti kastoy nga oportunidad. Gundawayam, tabarang makatulong kan ka. Tapno malipatam tinasaam, anapasamak. Na anak, napintasan ti trabaho may ti gobyerno kas may sa certified public accountant. tatang, Kalpasan ti ado apan lubok, dimteng matlaang ti napintas agasat mo anak ko. pudno ti ko na ti amam anak ko. Kamaudyanan na, napintasan ti biyag mo. Nagbaligi ka ni ti biyag. Pudno ang nagbaligi ak nanang, tatang. Ngam saan ang mailibak tila dingit akup kupikupak iti barukong ko. Gapo iti napasamak iti daydi anak ko. Lorena, anak. Anak ko. Ay, Itala maamiris ko ang naalilawak gayam, nanang. Tatang. Nagpailuyo sa kadagiti tattao amang gurgura kan mang tubtub ngar iti gobyerno. Iso nagbanag iti awan dagiti nagrigrigatak. Idi madayuak iti dannayo iti daydi anak ko. Tapno manggad. Nagpaalilawak kadakwada. Tinubngar kan ginurak ti gobyerno. Ngam idi nagtinag ti kwenta. Gobyerno matlaang tinakatulong kanyak. Iso naragpat ko ti ayan ko ita. Nagbidutak tatang. ay. Nanang. Naalilawak. Pudno manang Emmy, nagbidutak, nagpaalilawak kadagiti tattao nga impagarup ko no makatulong kanyak. Ngam isuda gayam ti puon ti pakaisagmakak. No mapampanunot ko ti panakaalilaw ko idi agkabanwagak. Diyak malapdan ti panagarubos ti luwak, nang runa no maipalagipan kanyak ti nagbanagan daydi anak ko.
No sa anak ko nagpaalilaw kadakwada. No jak ko maindunar iti kimapangak a grupo dagiti natgadak idi. Adda ko mabinusbus ko idi nagkasapulan day di anak ko. Kat nalabit nga aging gaita. Adda ko mapayla iti den nami kadatatang. Ngam uray pay nga taagluaak iti dara. Saanan ang maisubli tinapalabas. Saanan ang mabaliwan tinalpasan ang napasamak. Ano tingitingan ang naimbag kat aramid dagiti oportunista at tao. Amang daddadaal kadagiti agkakapintas a programa ti gobyerno para kadagiti umili. Daytoy ti pakasaritaak manang. Toy pagayam mo, Lorena. Pagayam a Lorena, anyan tinapasamak kan ka. Husto ti kunam nga inalilaw da ka dagiti oportunista. Dagiti mangibagbaga nga da napintas nga ideolohiya nga ilablaban da. Ngam ti kinapudno na kat para laeng iti bukod da pagsayaatan ti al-almananda. Nasakitla panunutan ana isakripisyo pa iti biag ti anak mo sakbay anak ka-Ameris ka. Husto matlaang ti kunam asaanan a maisubli tinalpasan a napasamak. Kat agserbi a pagadalan daytoy pakasaritaam, tapno mawaknitan ti panunot dagiti nalaka a maalilaw iti nasamit a pannarita dagiti oportunista. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo. Dito'y programa tayo. Ti Masakbayan. Ti Masakbayan. Lito anak, agpalas kayon kadagiti ading mo, ang mga numala daw kayo iti pagadalan. Saan kayo pa'y anangan? Agpalpalusan da ading ko nanang, di ka agdanag. Adayo pa'y ngamin ti pagnaan nyo sakbay amadano nyo ti pagadalan. Wan nga rod nanang, may isang oras pa magmag na kami. Sakbay makadanon kami ti pagadalan. Ano sa nyo anak ko, no kaya't yun ti makaadal? Wan nanang, siyak, kaya't ko talaga ti makaadal, kan makapagkuleyo. Tapno sana dito'y bantay langan tayan tayo. Kaya't kaya mayaon iti kinarigat. Pasensya kayon anak ko, ta dito'y kayo kabambantayan adim makkel. Dito'y matngamin at talaga ti lugar tayo akatutubo. Nang rona ti kapututan tayo. Nanang, sapay la ko mga rod tamatungpal dagiti arapaap mo anak ko. Tapno adamot maipanakkel mi kadagiti daddo maapuli. Nang rona dagiti adda iti patad. ikararag tayo day tananang. Amok adi na tayo baybay anti Diyos. Napan ka din nag-eskwela dagiti anak ta bakit? Wen lakay, masapol a masapada ta adayo pa iti pagnaenda. Nanganda ka di mutlaen. Anyang iti binalunda? Nanganda, kun binalunda tay inling tak abagas ti kamuti. Napyala pamudpud da iti bisinda inton aldaw. Ay, kaasim at dagiti anak ta. Gamanya nga rod ngay. Aganos tayo at akastimot nga rod ti kabibiyag tayo diti kabambantayan. Dakal ti kaasi ti Diyos lakay. Kun naanos dagiti anak ta, nang runa ni Manong Daalito. Talaga akayat na ti makaadal. Kat day ta ti pagyamanak launay, ta da ambisyon ti anak ta. Wan nga rod bakit? Mala, isaganang marudan di balunag. Tamapanak mo tan ni di uma. Barang nga da maalak ka mabalin tayo akanin kadagiti masungad nga aldaw. Ay, sige nga rod lakay. Mabitlaang ta isaganak di balon mo. Orayat dito yung dagiti kakabsat ko.
agkukuyog kaming nga gawid. Dandan niya ako nag-graduate ti high school. Makadalak pa nga tayo ti koleyo. Kasano? Sigurado asaan da ko nakabuilan na suportaran da nanang kantatang. Kaya't ko kumamot niya da makalpas iti pulimi. Kaya't ko kumanga da may panakal da. Uray makuna nga da kami lang iti kabambantayan nagnanaed. Ngam kasana mapasamak tar arapapag. No kastoy mo ti kasasaad ti biyag mi. Diyak mapukawan ni tinamnama. Amo ka maragpat ko dagiti arapap ko. Babae ni ti tulong ti Diyos. Naimbag ta nakasangpot kayo, anak ko. Inuray kong dagiti kakabsat ko, nanang. Ungayam, nanang. Dandan di graduation mi. Aglupasak mo't langan iti high school. Itapay laeng, kablaawan kan anak ko. Ay, daitang arod ti pampanunutan mi kan ni tatang mo. Talaga saan da kan akabailan apagadalan iti kolehiyo, anak ko. Nanang? Pasensya kan anak ko. Kaya't milaunay ang makaadal ka iti kolehiyo. Talaga adi mi kabailan. Nang runa kat adapay dagiti kakabsat mo anas kan ang maipaayan kadagiti kasapulan da. Maawatak, nanang. Ngam di kagdanag, siya kung tagaramid iti pamuspusan tapno makaadala kiti kolehiyo. Anya nga ta nagbiro ka kiti trabaho kiti patad. Ha? Kabailam nga ta anak ko. Ubing kalaunay tap nagtrabaho ka. Anya kumangay at trabaho ti serrekam. Oran niya di tananang. Tinapatag, may tuloy kumutlang ti panagadal ko. Sayang ngamin ti panawan. Maadakan ka day ta anak. Ngam kitaam nga umunaan no kabailam nga aramidon day ta pampanunutam. Amo ka porsigido ka anak ko. Ngam panunutam, asaan analakaday ta nga aramidem. Napalalo tila dingit ko iti day di apa nagsarita mi iti inak manang Emmy. Malidayanak amang panunot, asaan da ko nakabailan a pagtuluyan iti kolehyo, dagiti dadakkel ko. Gapo siguro iti gagar ko amang yaon iti pamilyak iti kinarigat, sa anak asim mo ko manang. Nagdamag-damag kadagiti amok iti patad, no adda makasapol iti katulungan da iti pwesto da. Talaga ngamin ajak kayat ti paidagallatan iti kinarigat. Kayat ko ang magunod dagiti arapaap ko. Kang ronaan ti amin, kayat ko atong palan ti karik, ayaon ko iti kinarigat ti pamilyak. Agingga ang nagturpusakon iti high school. Kablawan da ka, anak ko. Naragsa ka pa nagturpos mo, anak ko. Agyaman akada kayo, nanang. Tatang. Kamaudyanan na, nakaturpos kan. At dan makuna naggraduar nga anak mi. Kat pakaragsakan mi unay day takan ni nanang mo. Agpaiso ti ko na ni tatang mo, anak ko. Kat babaan day ta iti sakripisyo, maamagmag na iti adayo. Tapno makasarag ka laeng iti pagadalan.
Talaga ngayon ka gumakti amin? Tapno masubadak mo ti sakripisyo yo. Nang runakon ka tatang. Kakaasi ka makigamgamuloy ti daga. Tapno masuportaran na kami a pamilyam. Anak, ada parikot anak ko. Oray kasano ti ayat mi apagtuluyin da kay ti koleyo. Talaga saan min akabailan. Amok tay tatatang. Kitsan kaya madanagan. Ipamuspusak ti amin tapno makapagtuluyak. Siya kun ti makaam mo tatang. Lito, Naibagakon ka ni tatang mo ti planom, anak ko. wan lito. Gumamangan numarigatan ka anak. Sana kaskari na tagtrabaho. Nang runay je patad. Amangan no di mo kabailan. Tatang, sa anak mo ta sumrag iti trabaho nga mo kamarigatan na kunay. Isa di da kun pagdanagan. Siya kun ti makaam mo. Gusto mo't kit di tatatang kananang. Amangan no marigatanak. Nga may karigatak. Tilang parikot. Amangan na awan ti mga alakanyak. Ngamin, amuda tagabambantayak. Amangan ni pagarupdag iti tagapatad. Asabali to ugali mi at tagabambantay. Nang padasak tigasat ko. Barang na damatumpunga ka na sayat ni amo. Amo katarabayan nakti na marswa. Tamo na mo't anasayat ti panggap ko. Yati na sayat. Maturog akon, tarabin. Katinton bigat. Mapanak iti patad. Ika gumaktag sapul iti pagtrabahwak. Nasapa kayo mo't adimalan dito'y balay. Papanan nyo aya tatang. Mapanak man di tayan dala kay Imain. Ada ka no importante pagsaritaan me. Maipapanitian niya day tatatang. Diyak pa'y masinunoon niya. Kamkas pang lakayan dito tribo tayo. Masapul amapanak tasakmat ti kasapulan da. Ala, sapay la kumata saan aparikot day tatatang. Saan mat siguro, anak ko? Ang mga nadalang kaya't dayo man kanyak. Awon gayam, kumusta nilitaw? Nasaya at matatang. Maragsakan, dagiti kalugaran tayo. Tadan nagturpos dito lugar tayo. Isungamento mo na nagturpos iti high school, tadagiti daduma, masadot damat tama pa nag-eskwela. Gapu iti kadayaw, ti pagnandasak baya makagtangday ti pagadalan. Naimbag nga road, ta saan nakastadya apo ko yu tatang. Nangato nga min ti arapaap na, iso nga inkarigatan na ti makaturpos. Nasaya at day takapanunutan na. Malangarod anak ko, tama pa nakon. Sigurado nga urayin nakon nila kay Imain. Sige nga Rod, aganad kayo tatang.
Nanang, addan na yung bagadamag. Anya day talito, anak ko. Addan pagtrabahwak nanang. Addan nam amok ngagtagi ko iti panaderya. Katag kasapulan day ti trabahador. Ay, kabaalam nga ron day ta trabaho. Katawan mo't padas mo may papan iti day ta. Nasingpet akin kuwa nanang. Kunana nga isurodak ka no. Saan ka numot anarigat ti trabaho? Iso na lang tamasapol nga agring kami tinasapa nga garamid iti tinapay. Nang runa di pandisal. Tumulong akmat lang nanang. Tadamot dagiti daduma kadwa ka para aramid. Saan ka nga ta marigatan, anak ko? Saan nanang? Kan masapol nga stayin ka no. Kahit nasawan, saan na ka makaawid iti inaldaw? Agawid akital daw ti Sabado, tasarado di bakery ti Domingo. Anya? Kan nadamot pagsayatan na nanang, tadayo ti lugar tayo. Kan kas na kunakon, masapa amang rugi ti trabaho medyo panaderya. Kaano ka kano amang rugi ngay, anak? Iti kano kasapaan ngal daw nanang. Talagang amin nakasapulan dati katulungan da. Nangasawa ka nung aminan di may sa kadwada kat nagawidan iti lugar da. Ay, maragsa ka anak ko. Ta saan ka narigatan ang nagsapol iti pagsirekam? Ang agpakada ka kanitatang mo Amok, maragsakan mo't laeng para ken ka. Dakkel ti panagyaman ko iti namarswa, ta nakasarrekat atas trabahador iti maysa a panaderya. Nakarkaro manen ti panagyaman ko, tanasingpet dagiti amok. Taamuda ti tumulong kadagiti kaskanyak at agabambantay. Saan mo't anariga ti trabaho nang? Isuna laeng tamasapol aparbangon pay laeng ket mangrugi kamin nga agtrabaho. Ngam kalpasan ti sumagmamano nga oras, nalagaan tulaangan ti trabaho, tatumulong akton nga aglako iti bakery. Nagtultuloy nga rod ti trabaho manang, aging gaadimteng ti panagsasarek ti klase. Nimunta na hawit anak ko. Mailaw kami tinta. Ay, hawan nga rod anak ko. Nang runa dagiti kakabsat mo. Kailiw dati ihaw awid mo ka no nagduduma a klase ti tinapay. Ano man ang tinyawid ko nanang? Sanda madanagan? Kasta aya. Kahit kumusta ang iti trabaho manak. Okay matatang. Gayam, umadanin ti enrollment para iti koleyo. Ay, kasanungay, kat saan ka mo maka-enroll anak ko? Agtrab-trabaho ka mo't. Day tangar to may padamag kada kayo nanang. Tatang, mapalinak ka nung ag-eskwela ko na di amok. Anya? Nay, kasanungay day talito. Agtrabaho kiti bigat, kat agadala kiti malam. Total, bigat mo ti kaadwa na trabaho iti panaderya tatang. Nanang. Ay, nagsayaaten ngay no pinalubusan da ka nga agenrol anak ko. Huwag nga rod lito. Amuda nga na talaga kayat ko ti makaadal. Iso kayat dakmot at tulungan. Di, agadal ka nga rudan iti da iti apa nagsasarak lito. Huwag nanang. Talaga nagimbag ti Diyos. Taimpaayan na kiti amo nga agbalin niya instrumento. Tapno magunod ko da gitara paap ko. Tatang magkayam nito, anak ko. Wan tatang, pinalubusan ka no di amo na asumrek iti pagadalan iti malam. Kat iti bigat, ti panagtrabaho na iti panaderya. Nagsayatan dagiti amo na no kasita. Wan nga ron tatang,
Kat maragsakan unay ni Lito, tana ituloy na mutlaangan ti agkolehyo. Amo man ako. Di tao nandalapap na itipiyang kakayat ng kunodan. Mapasamag na ita. Basta puyugan na itikalaran ti aming nadamitan na. Kangkang runaan na. Ang dawa titipan na labay ti Diyos. Tatang, Nasimpot mo minilito. Kung nagagan. Suwan mo. Malang palto nilito ti aming nadapap na itimiyang. Lito anak, dandani kan agturpos iti kolehyo. Wan nanang, katagyaman ak unay ti Diyos. Mapaspasama kan ti may sa kadagiti tinartari gagayak launay. Agbungan to namin a sakripisyo anak ko. Para kada kayo pamilyak tayo ti panagsaksakripisyok nanang. Kaya't ka panagnig ka ni ti kaduan. Nga oray pa'y makuna tagabambantay tayo laeng. Kan orado di agibagbaga sa bali ti puli tayo. Kabailan tayo matapasayatan ti panagbiag tayo. Ay naado ti maragragsakan akapulyan tayo anak ko. Di da ninamnama nga addanton umuna nakaturpos iti kolehyo akapulyan da. Katamok nanang, makatulong akton dito lugar tayo. Nakaturpos kan anak ko. Katidi mininamnama, maisa ka nakagunod iti maysa ka nga tuwa na pamadayaw. Uwan nga rod anak ko. Maysa ka dagiti nagturpos sa cum laude nanang. Tatang, nasorpresa kami nga rod anak. Agasam ngay dayta. Kinabailam ti nagtrabaho kabayatan ti panagadal mo. Kat nagunod mo pa'y dayta pamadayaw. Uwan nga rod anak ko. Babaeng day tayo ti panarabay ti namarswa. Ken syempre, iti suportayo pamilyak. Tada kayo ti inspirasyon ko. Ken utang kumot ti amin kadag iti nagbalin nga amok. No sana ga po kadakwada. Nalabit na sana ka nakaadal iti koleyo. Ken jak ko man nagturpos. Kataan niya nga iti planom ita anak. Jak kumapay kaya panawan ti trabaho ko iti panaderya tatang. Kinasarita nak ti amok. Palubusan na kanong agtrabaho iti sa bali. Masapul kanong usarag ti ingraduar ko a kurso. Katdak kala pagyamanak da ita kadakwada. Ay na, talaga nagsaya at daatao anak ko. Kat ti Diyos ton timang subalit iti kinaimbag nga impaaydakan ka. Jak to'y da malipatan nanang. Imbilang ko ida na may kadwa pamilyak. Sa di naman ti pakadanunak iti dahi ti panagturpos ko. Karaman da kanayin iti baligik. Jak tumalipatan ti kinaimbag anay paayda kanyak.
Nanang, naawat ak ti may sa kumpanya iti Cebu. Ijaya ko nagtrabaho. Anya, ay nagadayon nga'y anak ko. Nanang, jaketa paluspusan dito yung oportunidad na si Mangbay kanyak. Napintas ti offer da kanyak, nanang. Sayang no jak awaten. Amo da nga men naggraduar ka akum laude anak ko. Iso siguro dayta ti idijaya daken ka. Wan, nanang. Mangrugi ako ninton sumaro na Domingo. Isama sa pula mapana ko ni Cebu. Ay, anak. Jaklem pagarup amaragpat ko amin dagiti nanang. Idi, buybuyain mi lang kadagiti kakabsat ko ti eroplano iti tangatang. Ngumita, makalugan ako ni ti eroplano, nanang. Ay nagasat ka anak ko. Talaga nagasatak, nanang. Tadda kayo pamilyak. Ken dagiti tattao iti ligudan da iti baligik. Tarabayan na ka ti Diyos, iti sumaruno nga agpang tibiyag mo anak ko. Tarabayan na ka ti Diyos. Lakay, maragsakan dagiti kapulyan tayo, kadagiti maipapay at ulong ni Lito dito'y purok tayo. Wan nga rod bakit? Nang runa dagiti panglakayen. Lakay, Nagasat tayo kano takas kanilito ti kaunaan na kapulyan tayo ang nakapagtorpos. Kadakil ti maitultulong na dito'y lugar tayo. kun saan laang aday ta, nagbalinmat nga inspirasyon dagiti agtutubo ni Lito. Ita, addan dagiti agad-adal, kat kayat damot ti makaturpos, akas kanilito. Mangrugin ni agbaliw ti panirigan dagiti agtutubo may papaniti edukasyon bakit? Edi, kay kayat dat aggamuloy ti daga. Ngam ti agadal. Tadi danam naman na posible amadaan itinaranyag ang masakbayan. Dagiti kaskada tayong adda dito'y kabambantayan. Ngam ita, gapo kanilito. Naadaan da iti namnama, kat namnamaan tayo nga ado ti sumaruno iti adak ni Lito. Namnamaan tayo day tabakit. Kat agbalinton anarang ay ti panagbiag ti tunggal pamilya dito'y lugar tayo. Hello, Nanang. Kumusta kayon? Nasayaat mo't anak ko. Si Kangay, kumusta nga iti trabaho? Nasayat mo't, Nanang. Agyaman kami kadagiti na ipaay mo kada kami anak ko. Naipatarimaan minto'y balay tayo. Kat kastaunay aragsak dagiti kakabsat mo. Awanan yaman na, Nanang. Talaga para kada kayo amin nga aramidag. Apaman na makawayaak. Agbakasyonak to dita lugar tayo, Nanang. Ken, kaya't kumatapasyaron dagiti amok. Mailiwak kada kayon. Uray da kami mo't anak ko, nang runa dagiti addem. Uray gayam dagiti kalugaran tayo. Katagyaman na kano kadagiti na itulong mo dito lugar tayo. Awanan yaman na kunayo, Nanang. Talaga kaya't kung adamot pagbaliwan ti lugar tayo. Ay, uwan gayam dito. Adumutan ka dagiti agad-adal akalugaran tayo. Kaya't da kanumot ti agbalin akasken ka. Nasayat mo ta nagbalinak nga inspirasyon kadakwada, Nanang. Bayan nyo, apaman na makabakasyonak at danton gundaway ming agsasarita. Padaanan nyo ti panagbakasyon ko, Nanang. Wen, anak ko. Sigurado ang naragsak ti amin. Apaman ang maamuan da ka agbakasyon ka. Wen, Nanang. Kat aganad kayo kumaakanayon.
Adon kadagiti agtutubo iti purokmi tinakalpasan iti kolehyo. Kat makita kon tinagbaliwan ti kasasaad ti panagbiag ti tunggal pamilya iti purokmi. Naragsakak manang ang nagbalina ka inspirasyon kadakwada, tapno agarapa apda kat agbaliw ti kasasaad da iti biag. Dakkal apagyamanak ti pamilya, kandag iti amok, anang tud kanyap iti gundaway a makaadal ken makaturpos. Tunggal agbakasyona, jakliwayan a mapanpasyaron dagiti amok manang. Ket naragsakda iti nagunod kon iti biag. Sapay kuma tanakaipaay iti inspirasyon daytoy apadas ko manang. Tuy pagayam mo, Lito. Pagayam alito, umunay ti amin, agyamanak taintalat mo ti padas mo iti programa tayo. Kat nagbalinda ito nga inspirasyon kadagiti agtutubo adumdumnag, nang rona dagiti adda iti kabambantayan, wenno nasulinak a lugar. Kan saan na agbalin at tubang ti sabali apuli, iti panangtunoy kadagiti arapaap iti biag. Iti imatang ti Diyos, pada amin a tao, naggapu ka man iti sabali apuli. Sapay kuma, tamanayon ti parabor, anay paiken ka, tapno mairanod met, dagiti patpatgam iti biag. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na, iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Timasakbayan Ilocano Radio Drama. Kablaw, agyaman kami unay, kadagiti kakabsat-kabsat, ken amin nga kailian iti asideg ken adayo, anang ipaay iti panangipateg. Ti Masakbayan. Di ka di makauawat, Bubbles. Imbagami lang arudon kaninanang mo asaan da ka nakabailan na pagadalan pa'y. Umdasin na nakaturpos ka iti elementarya. Diyak kaya tatang, agadalak. Awan nga ron ti pangalaan mi iti pangpaadal mi ken ka. Apay ay nagtangken ti ulong. Basta agadalak tatang, diyak kaya tiyak sarda nga agadal. Diyak laki titulok. Ay unay kakat nga ubingen aya. Di ka makauawat. Apay nga minapagsardangan dak nga agadal ngay. Anya laang ti agbalin ang masakbayak nog sardangak nga agadal. Ay, mabalin ka di Bubbles. Ingka maturugan ng ti makidiskusyon ka kanyak may papan iti day taabanag. Tatang. May isa. Tatang, kayat ko nga Dua. Sige tatang, inak nga rudan maturog. Pasensya ka yun. Dengdenggan kayo ka ni Bubbles nga anak ta itay ilyong. Masyanak mo't kan kuana. Kaya't kung agtuloy kong mga agadal nga awan mo't nga rin ti mabalinan ta. Ilyong. No apay mo't nga minanay tao tayo ang marigrigat. No awan ti daga da kakamasong apakisuksukaya amakan no saan tayo pa yinamangan. Di ka kumamaawanan itinamnamalakay. Panunutom nga dapay dagiti nakarkaro ti kasasaad dangam da tayo. Minyang. Nag-aasat tayo kit di tauray pa isang kaibaga ti daduma narigat ni panagbiag tayo. Saan tayo alumanglangan amangan? Gam ti daduma ngay, pasaray maminsan, wano mamidwalaangan ti may sangal daw numanganda. Sa bagay, puno day ta nga imbagam bakit. Talaga amat, iso asaan tayo ngay ayan ti adda kasasaad tayo. Kas itinakunakon, nagasgasat tayo pa, ingam ti daduma, ta saan tayo alumanglangan amangan. Puno day ta. Malangarutan, maturog tantan ni Rabiin. Napuyatan tan, bakit?
day kamat friend. Amahan nga no sa anak ko nga agadal mo na. Anya? Saan dak ka no na pagtuluyan iti high school da tatang ko? Ala, apay ngay. Amo mo ta marigrikat kami laeng. Saan dak akabaalan a pagadalan da tatang? Iso nga mga no jakon makaadal pay. Sayang mo't sapay nasirip ka. Mona. Amo kon. Di anya, Mona. Kasaritak da mama. Ibagak ka tulungan da ka. Anya ko ng Bubbles. Agpakadak ka da kayo tatang. Sapay la ko matapalubusan dak. Apay, sa dino ti papanam. Amuyo mo ta talaga kayat ko ti makaadal. Iso adyak kaya tapalabsan ti tulong dagiti naganak ni mo na agayam ko. Ne, anya ti kayat mo asawan. Tumulong aki di panaderyada muna. Kasukat day ti panang paadal da kanyak. Anya? Pangaasiyo ko matatang. Sandak ko makagoray ti day ti abanag. Talaga nga minakayat ko ti makaadal. Iso nga aramidak ti amin. Tapno matungpal day ta nga arapaap ko. Ay. Pangaasiyo tatang. Sapay la ko mata maawatan dak. Pangaasiyo. Kaungat na ti tatang ko idiimpod no kankwa na ti tulong ajaya dadi tinaganak ni mo na agayam ko. Ada ka ba ala ni ti biyag da mo na nam ti pakaragsaka? Saan da akas ka dagiti daduma nga ada ka ba ala na iti biyag anangato ti purwada? Nasimpat ni mo na karamanen dagiti dadakkel na. Aklunak amay junarigat ti panagpaay ko iti panaderyada mo na tamasapol nga agriingak iti masapa, tapno mapanak tumao ijay. Takadawian namin anariwat pa iti sangpet dagiti agatang. Gaputa medyo na paggad para kanyak ti masapa mapanijay, kinasarita dagiti dadakkel ni mo na datatang kananang ko, ano ipalubos dalakit di, agnaedaklaemen ijay balayda. Among Bubbles, anak. Jakla ko maumanugot ang makipagnaed kay Jaayan da Sir Simon. Ngampod no ti kunana napagad para kan ka ti masapa amapan ije panaderyada. Tatang. Idinto ano makipagnaed ka ni Jay, mayadayo ka iti pagad. Saan ka pa marigatan unay, tadalangan iti batog ti sularda ti panaderya. Agyamanak ta maawatan dak. Ay, may kawa kami lakid di ka ninanang mo, Bubbles. Sana bali tatang, taagawid akmat kada Sabado kan Domingo. Anak. Iso ang makapag-iiniliw tayo latta. Talaga na iduma ka kadagiti kapadadam anak ko. No apay mo't kami nakastoy ta adda kabibiyag tayo Terumbang kumakan kakat makiay-ay-ayam kadagiti kapatadam. Tapno may papas mo muti kasta nga edad mo. Saan nga kasta nga agtrab-trabaho ka tapno makaadal kalaeng anak ko? Sana bali tatang, napatpatag kanyak ti agbalin ang masakbayak. Iso nga awan anyaman na. Bubbles, anak. Agyamanak ta pinalubusan dak itikid daw dagiti naganak ni Mona tatang. Agyamanak unay.
No kasta? Tultulungan da kamot dagiti dadakkel ni Mona? Wen, dagiti dadakkel ni Mona ti mang papaadal kanyak. Oh, kasta gayam. Nabayag kan ditoy? Makatawanan. Dito ako na nagnaad, sipod na ulilaak. Agis eskwela ka? Saan? Mabayinak namin na sumrag iti pagadalan. Taado dagiti ng sorsordo kanyak. Apay? Jakmot na mo. Siguro, gaputa ulila ako na damang. Saan matarumbang asurduan da ka? Gaputa ulila kan saan aya? Kumaa? Ngumjak man amo no apay kas jeter aramidon kanyak dagiti nagbalin a kaadalak idi. Adda ngamin at talaga dagiti surdo a kaedad ta. Tirumbang laang, agbalin ka natibker. Di mo ida ikaskaso. Bubbles? Adalataken ka no kayat mo nga ituloy ti agadal wenno saan. Si kalaang ti makadesisyon iti dayta. Amom ka di analaos ti iliw mikan ka anak ko. Agpaiso tatang? Wen Bubbles. Agasumot nga ita makalawa sa saan da ka nakita. Italaang anagawid ka ta Sabado no bigat. Awan sarak mo iti pagadalan. Tatang? Kahit kumusta mo't ti panagtulong-tulong mo iti panaderya da muna nga'y anak ko. Ayos mo tatang? Saan ka kadi ang marigatan anak? Sigurado ang masapa ka ngamin niya agreing ta masapa at tumulong kay ti panaderyada. Sakto laang matatang. Kabailak mat. Ay, unay mo't ngaminan. No adala ko makabailan tayo iti biyag. Saan ko man ang masapol nga makipagnaad ka pa iti sabali abalay anak ko. Ha? Saan ko maamasapol at tumulong kay ti panaderya tapno makaadal ka lang. Aday ta kayo manan tatang. Mamin ano ka din ngayon bagak kada kayo asaan arumbang akasta kayo. Bubbles, anak. Laglagay pa nyo nga aramidak ti kastoy. Saan lang nga para kanyak. Karaman kayo a pamilya. Tano agbaligi ak tatang. Mairanod kayo mat. Nung mapasayaat ko ti biyag ko, karaman kayo mat aguminawa. Ay. Oh, saan kayo nga agsan na ay itinaunag? Saan yon asidiran ti Baguio, tatang? Tinapatag ita, maituloy ko ti agadal. Ano san tayon ti agsisinay ti sumagmamano nga aldaw? Sana balit agawid akmat iti balay, tunggal awan ti serek ko. Makapagiin niliw tayo matlaeng, tatang. Apay ka na yun nakasarita nak Bubbles? Apay dong, di mo kadi kayat? Kan may sa, awan mo't dakas na san kadi? Wan mat kit di Kan may sa, agpada ta atultulungan ti pamilya ni Mona. Agpada ta nga aday ti puderda. Tila ang nagdumaan ta, makaawid aki di balay mi kada Sabado kan Domingo. Ngamsi ka, ada kalatan ditoy. Amumot nga ulila ko na dumang sanaya. Imbagak daytaken kay di? Wan, ngam awan panggap ko amang sayar itiriknam. Ibagbagak laeng na anya tinagdumaan ta. Bubbles? Apay no ituloy mo ti agadal dong. Ha? Sayang ngamin, nang runakan ka taulilakan. Masapul ang makaadal ka tapno adan to napintas ang masakbayam. Sigurado nga umanugot dagiti dadakkel ni Mona no kidawam kadakwada nga agadal kamot laeng. Nga ta, Bubbles? Mamati ka kanyak dong. Kat masiguradok, maragsakan da pay kit di no maamuan da kayat mo ti agtuloy nga agadal.
idimatan ang nakarkarupay ang nagsiningad kami. Nasingpat ni Dong kan nagagat. Isu nga manugot matadagos dagiti dadakkel ni Mona, idikinid daw na ang makaadal matlaan. Pudno anabatin iti duatawan kada kami ni Dong, namsaan ang nagbalin alapod day takankwana. Inkarina nga ikagumaan na ti agadal, tapno danto agbalin nga igam na iti masakbayan. Agingga iti nakaturpos kamin kad ni Mona iti high school. Di tamatan ang nagpakada kada kami ni Mona, tanapandan asang kapamilya iti balasiw tao. No pa'y kastamanang saan kami anaawanan iti panggadan ka ni Dong, tain rekomendada kami nga agtrabaho iti gayemda na adda karinderyana iti ilimi. Tila ang ayan ti adat na, masapol nga agkasera akmatan ijay. Tamarigatan ak unayan no agawid ak kadamalpas ti trabahok iti rabii. Medyo narigatan ak idimanang, kaagadalak iti aldaw, kalpasan na, agtrabaho ak iti pakanan kalpasan ti klasik. Agayan ayat kami idin kanidong, iti daydi agundaway. Makabanuga talaga. Nagsakit ti bukot ko. Umay ka, tamasahyan ka. Oh, dita banda. Dita tinasakit Dong. Nakakaasikan, Bubbles. Apay nagsardeng kan ngagtrabaho. Tay pa may samlangin ti agadal. Pangalaak nga iti gastusak nga agadal. No agsardeng nga ngagtrabaho. Syaklat ang tagtrabaho, ah? Anya, ngam oray si ka. Agad-adal kamot Dong. Agas-gastos kamot laeng. Tipanggap ko. Agsarding ako nga agadal. Kat igaod ko tagtrabaho. Tapno masuportaran kay ti panagadal mo. Anya? Maawatan na kumabubbles. Ti importante ita. Makalpas kay ti panagadal mo. Ay, diyak kayat Dong. Kayat ko makaadal kamot. Tunuyan ta nga agpadpada ti arapaap ta. Laglagi pam daytoy. Saan arumbang amalapdan dagiti arapaap mo, gapula ang kanyak. Ay ayatin ka ngamin, Bubbles. Unay-unay. Ay ayatan kamat, Dong. Dong. Sa bali tinadlaw ko kun ni Bubbles idinauda nagawid dito'y minyang. Ilyong. Kaslada nagbaliwan tilangana. Diyak kayat apanunutan nga maadaatap ko lakay. Anya day taminyang. Panagkunak kat masikog di anak ta. Anya? Kasta ti atap ko. Kasta tinadlaw ko kenkwana. Nagar-aramidan ni Bubbles no podno day tanga atap mo minyang. Ilyong. Kasanupay amatunoy na tarapap na ngay no podno amasikog gaya man. Diyak amo, Ilyong. Diyak amo. Masapol ang makasaritak ni Bubbles. Masapol ang maamuanta no podno ti atap mo. Kano asino tinobyo na no bilang tapudno amasikog. Parikot na ito'y Dong. Bubbles, saan ang maibilang nga parikot ti kasta kasasaad mo ita? Parabor da ita. Dong. Nagayatan ta adwa dagiti napasamak iti nagbagtan ta. Pwera laeng no. Napilitan ka laeng ka dagiti agundaway. Saan nga iti kasta, Dong? Ngam ada arapaap ko anas kan aton uyak. Kasanupay amaragpat ko dagiti arapaap ko no masikugak matan.
May sa asaludsod. May sa asong bat bubbles. Ha? Ay ayatin na kadiw no saan. Ni, apay akas tamot ton ti damdamagam. Pagsalsaludsudan ka bubbles. Ay ayatin na kuno saan. Siyempre, ay ayatan ka. Alagan mo't nga agsagmakakin ka no saan ka nga ay ayatan. Matlagayam. Awan nga ron ti parikot. Kasano ko mga ibagam nga awan ti parikot kat agdadata nga adda? Masikuga kundong. Kasano pa yung agadalak no dakkelton ti tiyan ko. Italik mo ti amin kanyak bubbles. Agtalik ka kumakanyak. Siya kung ti makamoy ti amin. Panagkita ken panagriknak ket natak ng batalalaki ni dong anak ko. Kat pakaragsakak ti panangitulod na ken kadito'y balay, kan ti nakisarita na kada kami kaninanang mo. Tatang, Husto ti kunana, Bubbles. Saan arumbang ama stress ka gapo iti kasasaad mo? Ang mga noan niya pa iti mapasamag iti sikog mo no bilang laan. ngamsayang tatang. Kapilitan nga agsarda nga kon. Anya ngay nga rod anak ko, sa balimot nga minan tinasumok mo iti panagkasiram ijay ilay, kabayatan ti panagadal kan panagtrabaho. Tatang, pangaasiyo, sandak kumamot akaungan. Saan ka kaungad? Takas iti nakunakon, nataknang mo't alalaki ni Dong. Mamati akadi nakabaybayan. Ay, masaya nga nakla ang anak ko. Tatang, Agaman niya nga rod nga'y, at daditan. Tinapatag ka niya, nakisarita kada kami kaninanang mo, day siya adaw. Katayo ti plano na. Agin na naka dito'y balay, kabayatan ti panang isikog mo, iti damo nga anak yaw. Kan, ti panagsardang mo pa ilang nga agadal. Sana rumbang nga agbanog kan may stress ka, ta mga noan niya pa iti mapasamak kan ka kan iti ubeng. uwan tatang. Agtong palak, tadyak mo't kayat nga da mapasamak iti agbalin nga anak mi. Annadak ti sikog ko, takas iti nako na kanyak ni Dong. Parabor da ito'y, saan kat aparikot. Kayat ko asideran ni Dong, namjak maaramid. Takas ko na nangaruden, nagayatan mi matadwa dagiti napasama kada kami. Pagyamanak matdanan ang kantatang ko tanaawatan dak. Nam tinagbali na parikot, iso tinagduduma asayam gusang manipod kadagiti kalugaran mi. Banag anang sair itirik na, tas tamutan itirik na dagiti dadakkel ko. Namjak man amot kasla nagkapsutak gapu kadagiti sayang gusan. Agingga ang nagpasnaya kat naawananak matan iti ganas na agsubli ang nagadal, tain pa may sakti panawan ko iti anak mi kanidong. Nidong tinagtuloy ang nagadal kabayatan ti panagtrabaho na, kat si papanakkalak amang ibaga, anagbalin anabaligi ti asawak. Ita, adda na talgad at trabaho na kat plano min ti agkalaysa. Tila ang ayan ti adat na manang,
Adulat ti sa usao dagiti palugaran mi. Iso anak ko nak iti damo apasat ti surat ko na amahan no adu ti mang batikos kanyak no maamwanda anad pa idrama ak. Nam iti daksid ti amin manang agtaltalinaed anatib kartilin nangan mi kanidong